Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg zoo uas hmo no nej tau los sib cog caum kuv thiab los raws kuv nyob rau hmo no. Hmo no kuv yuav muaj ib txoj dab neeg yuav los piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev. Txoj dab neeg ntawm no no mas nws muaj lub npe hais tias tuag kaum tiam los yeej tseem tos koj tsis tau mus thawj thiab li. Es peb sib cog mloog mus tau. Nyob rau puag thaum ub tseem muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, nkawd tau sib txuas ncauj txuas lus, nkawd tau sib sib nyiam kawg nkaus. Nkawd ua nkauj ua nraug los tau plaub lub xyoos tsib lub xyoos ntawd, ces cas nkawd yeej tsis sib sau los ua neej li, nkawd tsuas yog sib nyob ua nkauj ua nraug. Zej zog txhua leej txhua tus yeej pom thiab yeej paub tias nkawd sib hlub heev li. Nkawd mus ib txoj kev twg los sib tuav tes ruj rawv, mus pauv zog cog nplej los mus ua ke. Tiam sis mas kuj tsis paub tias xyov yog tim dab tsi los yog vim li cas, es cas nkawd tsuas ua nkauj ua nraug xwb es nkawd tsis sib sau los ua ib lub neej thiab ua ib cuab kom tsheej ib yig mus. Ces nkawd nyob nyob tau li peb xyoos tom qab no, zej zog kuj hais zawm zaws hais tias kom nkawd sib yuav thiab, tiam sis mas tus hluas nraug kuj hais rau tus hluas nkauj hais tias, cia ib ob xyoos ntxiv kom kuv khwv tau nyiaj tso es kuv npaj tau nyiaj es kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ces tus hluas nkauj los nws kuj tsis xav cas thiab, rau qhov nws yeej paub tias yog nkauj swm lus thiab nraug swm siab lawm ces txawm yuav tos ntev npaum li cas los nws yeej txaus siab tos, vim rau qhov tias nws tus hluas nraug yeej tso tag nrho ib puas tsav yam, tso tag txoj kev hlub rau nws tau tswj tau paub lawm, ces nws thiaj ua lub siab loj nteev. Ces ua li cas tau kiag li ib xyoos nqis los xwb, ua cas tus hluas nkauj ces txawm mob mob tas zog, mob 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 txog rau qhov kiag tias tus hluas nkauj yuag yuag es qhov muag sau tag. Ces tus hluas nkauj tsuas hais lus ntxhi tau lawm xwb, hais tsis tau lus nrov lawm. Ces tus hluas nraug tuaj saib ces nkawd sib cog quaj, sib tw quaj, kev hais lus kev quaj. Ces rau tus hluas nraug nyuaj nyuaj siab ces tus hluas nraug mus nrhiav tshuaj rau ub rau no coj los kho nws los tau yam tsis muaj hmoo li. Ces tus hluas nkauj tsis zoo lauj. Ces thaum nkawd tseem ua neej nyob ntawd nkawd kuj tau cog ib co lus ruaj lus khov kawg nkaus thiab. Nkawd kuj tau tias yog tias hnub twg es yog leej twg xub tuag ua ntej los yog xub ncaim ua ntej hauv lub ntiaj teb no lawm, ces kom tsis txhob maj mus thawj thiab, es kom sib tos kom ib tug lawv qab los tso mam li mus thawj thiab. Ces tus hluas nkauj kuj tuag lawm tiag tiag, tus hluas nkauj tsis sawv los li lawm. Ces tau kiag peb hnub tom qab ntawd, ces lawv tsuas muab tus hluas nkauj ua dab ua qhua, ces lawv coj tus hluas nkauj coj mus zais lawm. Ces ua cas thaum lawv mus txog kiag rau tom lub ncauj qho uas yuav muab lub tsev laus tso rau hauv lub ncauj qho hauv, ces lawv tseem muab tus hluas nkauj ntawd qhib kiag daim txiv txiag ntawd coj los saib, ua cas tus hluas nkauj ob lub kua muag cia li ntws si los mus ntws kiag rau ntawm ib sab ces kaum muag no los ncaj ntawm ob sab qab pob ntseg no rau hauv lawm. Ces tus hluas nraug pom ces tus hluas nraug haj yam quaj, tsa suab hlo quaj. Ces ua rau ib tsoom kwv tij uas tuaj khawb lub tsev laus yuav tso rau tus hluas nkauj no, lawv sib tw ntsia, tus tu siab los kuj nrog tus hluas nraug quaj, ho tus tsis tu siab los nws kuj nyob ntsoov ntsoov kuj lem lem pheej pheeb rau tom tej lawm xwb. Ces tus hluas nraug rov qab los tsev, thaum lawv muab tus hluas nkauj faus tag ces tus hluas nraug rov qab los tsev lauj. Ces los nyob tau ob xyoos peb xyoos tom qab no ces tus hluas nraug ho ua tau ib siab lawm, ho tsis nco tus hluas nkauj lawm. Tiam sis nyob ntawm tus hluas nkauj ces vim yog thaum nkawd tseem ua lub neej nyob muaj txoj sia nyob, nkawd tau cog cov lus ntawd ces tus hluas nkauj hlub hlub tus hluas nraug ntawd ces tus hluas nkauj txawm tuag ua dab lawm los tus hluas nkauj yeej tseem tsis tau mus thawj thiab li, yeej tseem tos ntsoov li cov lus nkawd tau cog tseg ntawd. Lawv txawm tso plig tag lawm los tus hluas nkauj nws yeej tsis nyoo mus thawj thiab, vim rau qhov tias nws tseem tshuav ib txoj kev hlub ib txoj kev nco ntawm tus hluas nraug ntawd. Ces nws yeej los nyob ntawm nws lub qub tsev ntawd, nws yeej ncig mus ncig los thiab tos seb ib hnub twg tus hluas nraug puas lawv nws qab los es nws mam li mus no. Ces thaum tus hluas nraug tseem tsis tau yuav poj niam mas zoo nkaus li kuj tsis pom muaj txwm txheej txawv txav li cas thiab. Tiam sis mas tau kiag peb xyoos nqis los tom qab no tus hluas nraug yuav kiag poj yuav kiag sev lawm. Ces ua cas tus hluas nraug yeej npau suav rov qab ntsib nws tus qub hluas nkauj ntawd nkaus xwb lauj. Zoo nkaus li hluas nraug nws ua neej dua, rov qab los nyob npaum nkaus li thaum nkawd nyob ua ke thaum tus hluas nkauj tseem tsis tau tso tseg ntawd. Ces tus hluas nraug tias, yog npau suav los yog tiag ua cas koj ho tseem nyob ntawm ko? Ces nws tus hluas nkauj kuj tau teb rau nws thiab, rau qhov tias nws npau suav xwb. Tus hluas nkauj kuj tau teb rau nws tias, koj tseem tias npau suav los yog tiag na, ntawm no ces yeej yog tiag los mas. Kuv nco nco koj es kuv thiaj los saib koj thiab, es kuv yuav los nrog koj nyob. Ua cas koj siab phem ua luaj, koj ho mus yuav poj yuav sev lawm? Yog tias koj yuav poj yuav sev lawm ces kuv siab tsis kheev li, kuv yuav los coj koj mus nrog kuv nyob, rau qhov tias thaum wb ua neej nyob saum yaj ceeb, wb tau cog tej kev sib hlub lus ruaj lus khov lawm, es kuv thiaj li tsis kam mus thawj thiab kuv thiaj tseem nyob tos koj ntawm no, es koj nrog kuv mus. Ces tus hluas nraug xav xav, tus hluas nraug mam li nco tau tias, zoo li kuv twb nco tias kuv twb muaj poj niam, kuv twb muaj ib lub neej lawm. Ntshe kuv tsis nrog koj mus pob, kuv nrog koj mus tsam ib ntsis kuv tus poj niam ho nyob ib leeg, ces kuv ho hlub hlub nws thiab. Es koj tos zoo caij zoo nyoog es kuv los ces wb mam mus ua ke xwb. Ces tus hluas nkauj tsis tseev li ntag. Ces tus hluas nraug thov thiab thov, nkawd sib tham mus tham los ces ua rau tus hluas nkauj kuj swb lus thiab. Ces tus hluas nkauj kuj tias, kuv muab sij hawm rau koj li peb lub xyoo xwb, es koj mus nrog koj tus poj niam tus txij tus nkawm ntawd ua neej, es kuv yuav tos kom txog thaum koj los nrog kuv es wb mam mus thawj thiab mam rov qab los yug dua tshiab ua ke. Ces tus hluas nraug kuj tau lees rau tus hluas nkauj hais tias, ua li los mas, yog koj hais li ko los thaum wb ua neej nyob wb yeej sib sib hlub, tiam sis tsis muaj txoj hmoo koj kuj tau tso tseg ntej lawm. Es kuv nrog kuv tus txij tus nkawm saum yaj ceeb ua lub neej mus, yog txog thaum kuv ntawv noj ntawv haus tag ces kuv mam li los nrog koj mus. Ces tus hluas nkauj kuj tau teb tias ua li los ua li. Ua cas lauj, tus hluas nraug tsim dheev los tus hluas nraug txawm los kiag ib lub kua muag, ces nws tus poj niam tseem pw ntawm ib sab, tus hluas nraug txawm quaj ntsuj ntsiv no thiab lauj. Ces nws tus poj niam tias, koj txiv, koj txiv, koj ua li cas, tsis yog koj npau suav tsis zoo los cas koj ho quaj quaj na? Tus txiv kuj tsis tau tsim thiab. Nws tus poj niam rov qab tias, koj txiv, koj ua li cas cas koj ho quaj quaj? Tig los tom no es kuv khawm koj, es txhob quaj quaj mog, kuv twb yuav tau koj kuv yeej yuav hlub koj xwb mas. Es koj quaj tus dab tsi no, kuv tsis zoo qhov twg cas koj tsis hais qhia kuv xwb, es koj quaj dab tsi os? Ces tus txiv mam li tsim dheev los tus txiv mam hnov, ces tus txiv so tsuag tsuag tus txiv ob lub kua muag tag nrho. Tus txiv kuj tsis qhia rau tus niam thiab, tus txiv kuj tias, tsis muaj dab tsi koj niam, twb yog tus npau suav tu tu siab es quaj xwb. Ces tus niam kuj tsis paub dab tsi thiab, tus niam kuj hais tias, txhob tu siab mas, kuv twb los nrog koj nyob lawm, kuv yeej yuav hlub koj xwb es wb yuav ua lub neej mus kom kawg, es lub neej tom ntej no seb wb ho puas tsheej teb xwm chaw es wb lub neej thiaj tsis txom txom nyem os koj txiv. Ces nws kuj tau teb luag ntxhi rau nws tus poj niam tias, koj niam, kuv zoo siab kawg nkaus uas tiam no kuv tau ib tug niam tsev zoo zoo li koj, es hais lus luag ntxhi rau kuv thiab txhawb kuv lub dag lub zog, es kuv zoo siab kawg nkaus li, kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub nawb no. Ces tus poj niam nws tau teb tias, tsis ua cas koj txiv, ua niam txiv nyob lawm sib sau tau los ua ib yig lawm, ces yeej yuav sib hlub mus kom txog hnub los laus plaub hau dawb paug cuag li cas dos xwb os. Ces nkawd kuj zoo siab thiab ces nkawd rov qab ntsiag to. Ces tag kis ntawd pom kev, ces nws tus poj niam kuj sawv los ua tshais ntxov ntxov rau nws noj. Ces hnub tag kis ntawd ces tus poj niam txawm npaj tshais tag, nkawd noj tshais tas, tus poj niam txawm ntim mov rau hauv kawm, ces nkawd txawm taug kev tuaj mus ua nkawd daim teb. Ces cas hnub ntawd cia li ua rau tus txiv kho kho siab kawg nkaus. Lub neej muaj tej qub hluas nkauj hluas nraug mas cas kho siab tag npaum li no li. Ces tus niam thiab tus txiv no nkawd ib niam txiv no ua teb, cas tus txiv nyob nyob tus txiv pheej tab hais kwv txhiaj, pheej tas tshuab tshuab nplooj kho kho siab kawg nkaus. Ces tus niam thiaj li tau hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, kuv tsis zoo qhov twg cas koj ho lam tshuab nplooj thiab koj lam hais kwv txhiaj kho siab li ko na? Es yog kuv tsis zoo qhov twg koj qhia rau kuv thiab los mas. Ces cas txog thaum ntawd los ces tus txiv cia li pib hais lus phem rau tus poj niam lawm lauj, rau qhov tias ua cas nws cia li tig kho kho siab ntshe yog muaj nws tus qub hluas nkauj los mooj tau rau nws lawm cas ntshe yeej txog hnub nws yuav mus lawm thiab. Ces cas tus txiv pheej tab kho kho siab, nkawd mus teb tsawg zaum los tus txiv yeej tshuab nplooj rawv, hais zaj kwv txhiaj tag nrho rov hais dua zaj pib tuaj. Ces ua rau tus niam tsis pom qab ua cas thiab, tus niam hais ntau zaus lawm ces nws tus poj niam cia li hais tias, Puas chawj los mas, ntshe cov niag neeg ib txwm coj ces yeej coj no ces kav liam. Ces nkawd ua teb tau ob peb hnub ntawd, ces nkawd kuj los so nram tsev thiab. Ces cas tus txiv pheej tab npau suav quaj tas li xwb ces tus niam siab tsis kheev, tus niam thiaj tau mus hu txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib. Thaum tus txiv neeb ua thaj neeb ntawd tag ces tus txiv neeb nqis neeb los ces tus txiv neeb tau los qhia rau tus tuaj tswj neeb ntawd hais tias, Tus me tub no mas thaum tseem ua neej nyob, nws tau cog lus rau nws ib tug hluas nkauj, cog lus ruaj cog lus khov lawm es luag tsis tseev luag yeej los tos nws mus xwb es nws thiaj kho kho siab li no na. Es peb hnub tom qab no yog kuv teem es yog zoo no ces nej yuav tsum mus yuav ib tug npua coj los, kuv yuav ua ib thaj neeb teem rau nws li qhov kuv teem ntawd es kom nws zoo. Ho yog tias kuv teem es nws tsis zoo lawm no ces ntshe yuav pab tsis tau nws lawm es nej txhob tu siab rau kuv thiab, rau qhov tias kuv tsis pom qab pab li cas. Kuv tej kev yav tag los kuv pab lub teb lub chaw ces kuv yeej tsuas pab li no xwb es kuv tsis txawj npaum li cas. Xws li yav tag los mas hnov tias Tuam Leej Nquab thiab Ntxoov Yias nkawd pab lub teb lub chaw kawg nkaus tab sis mas peb nyob rau tiam no ces ho tsis muaj nkawd lawm ces kuv tsuas pab tau li no thiab kuv lub peev xwm tsuas kawg li no xwb. Es yog tias kuv teem es nws zoo lawm no ces kuv mam li tuaj ua ib thaj pauj rau, ho yog tias tsis zoo no ces tej zaum yuav tsis tau lawm. Ces dhau ntawd ces tus txiv neeb kuj sau nws tej tiaj tais neeb rov qab tag lawm. Ces lawv kuj tau teem yuav pauj ib tug npua no, tiam sis mas ua cas tus hluas nkauj ntawd nws tsis tseev li, nws yeej coj kom tau xwb ces ua lawv hais txawm ua neeb leej npaum li twg los yog thaum lub ntuj tsis pab lub teb tsis pov lawm ces yeej yuav kho tsis tau. Ces ua cas ib tag kis tom qab ntawd tus niam thiab tus txiv nkawd rov qab, tus poj niam rov qab ntim laib ib tug qaib tseem tsis tau tua. Ces tus poj niam ntim tau ib pob mov nqa lub ntais thiab nqa ob rab txuas rau nkawd mus nplawm quav nroj. Cas thaum nkawd mus txog rau tom teb ua cas tus txiv pheej tab kho kho siab li qhov qub tas zog. Ces tus niam mus ua teb lawm, tus niam tias, Koj txiv, yog tias koj tsis kaj siab no, koj tsis xav ua teb no los koj nyob koj es tso kuv ua. Thaum twg kuv sab no kuv los wb mam so xwb los mas. Ces tus txiv kuj tias, Aws, ua li os, koj mus ua ces maj mam ua. Ces cas tus niam mus ua teb, nyuam qhuav tau 30 nas this xwb tus niam nqhis dej tus niam rov qab los no, ntuj, ua cas tus txiv cia li muab niag qaib txhom ciaj ciaj cia li muab ntxo tu tag, ntshe thaum ntawd ntshe tus hluas nkauj twb los mooj nws lawm. Cia muab tus qaib ntawd noj plaub mas nkag qhov ncauj tag, ntshav mas ntws si ntws si ntawm ob sab ces kaum li ncauj los xwb. Cas cia ua rau tus niam cia li poob nthav, cia li ntshai kiag poob siab nthav. Tus niam cia thim zog ob ruam tom qab, tus niam cia li, Ua, ua cas kuv tus txiv ho ua tau li no? Ntshe nws tsis yog neeg lawm, ntshe nws yog dab lawm os. Ces tus poj niam ntshai tsev ceev ces tus poj niam cia li tso sa ntws dhia los mus pug nram zos. Ces thaum ntawd tus txiv mam li pom dheev tus poj niam ces tus txiv mam li nco qab faj ces tus txiv mam li, ntshe thaum ntawd tus hluas nkauj tawm plaws yog tus txiv mam muab niag qaib pov tseg kiag. Ua cas tus txiv los muab iav tsom cas tus txiv tej qhov ncauj no los ntshav liab vuj vog. Thaum ntawd tus txiv cia li ntshai cia li poob plig kiag tam sim ntawd. Ces tus txiv cia li mob mob ces tus niam los hu kwv tij lawv tuaj mus ces tuaj mus tos tus txiv pem teb rov qab los. Ces thaum ntawd los tus niam nyob deb deb ntawm tus txiv xwb, tus niam ntshai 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 kawg nkaus li. Ces leej txiv mob mob tau li ob xyoos ntau tom qab no, ces kuj kho tsis zoo thiab lauj, rau qhov tias tau cog lus rau tus hluas nkauj ntawd lawm. Ces txoj ntawm no kuj yog ib txoj qhia tau tias yog nej yuav ua ib lub neej nyob hauv ntiaj teb no tsuas muaj ib txoj sia ib zaug xwb. Es txawm yus tus txij tus nkawm thiab tus hluas nkauj yus nyiam tshaj plaws los yus tsis txhob mus cog lus ruaj lus khov rau nws. Es ua neeg nyob thaum ciaj ces hais los kuj tsis ntshai kuj tsis luaj twg. Tiam sis yog thaum ib tug txoj pa tu los ib tug txoj sia tau txov tu mus lawm, ces thaum ntawd tus xyw ntawd nws yeej yuav tos ntsoov raws li cov lus hais thaum tseem nyob rau saum yaj ceeb no na. Es txoj no kuj yog ib txoj qhia hais tias kom peb txhua tus ua nkauj ua nraug los tsis txhob mus cog lus ua dog ua dig. Es txog thaum muaj tej teeb meem no lawm ces yus ho tig ntshai los yuav pab tsis tau yus lawm, rau qhov tias yus tau cog lus ruaj lus khov rau yus tus hlub ntawd lawm no na. Es kom peb ua neeg nyob es yog tias nej cov ntxhais thiab cov tub sawv daws sib tham los yog zeem yeem lawm ho sib yuav xwb. Txawm ua kiag niam txiv nyob los yeej tsis muaj ib tug yuav mus cog tej lus ruaj lus khov npaum li no. Es txoj no kuj yog ib txoj qhia tias kom peb sawv daws tsis txhob mus cog lus ruaj lus khov no na. Ces kuv rov qab tham xwb nram qab no ntxiv tau qhov puas tas dua. Ces tus txiv ntawd nws mob mob tau ob xyoos peb xyoos tom qab no ces nws kuj tau tag sim neej lawm. Ces kuj tseg tus niam ntawd ua poj ntsuam. Ces thaum lawv coj tus txiv no coj mus faus tag tau kiag li hmo thib peb tom qab no xwb, ces tus niam kuj ua npau suav pom tus txiv, tus txiv quaj quaj kawg nkaus. Nws tus txiv hais rau nws tias, koj niam, hnub no kuv txij kuv nkawm los coj kuv nrog kuv txij kuv nkawm mus lawm, es koj thiab kuv wb tsuas yog kev niam txiv los ib vuag xwb, es koj txhob tu siab rau kuv. Es kuv txij kuv nkawm hlub hlub kuv es nws los coj kuv mus lawm es kuv yuav nrog nws mus. Es koj nyob no ces yeej meem mus npaj koj lub neej nawb. Es kuv mus lawm es koj txhob nco kuv, seb fab lawm tiam yog muaj tseeb tiag no ces wb mam los sib ntsib dua. Ces tus niam kuj txawm teb rau tus txiv tias, koj txiv, tsis tau os koj txiv, yog koj mus es kuv yuav ua cas? Ua cas koj twb paub koj zoo li no es cas koj tseem tuaj yuav kuv thiab? Yog kuv ntxov paub zoo li no thiab koj siab phem no ces kuv tsis yuav koj thiab tsis nkim kuv lub neej los nyob ua ntsuag li no koj txiv. Ces tus txiv kuj tsis quaj li thiab ntag, tus txiv kuj cia li ntsiag to xwb. Tus txiv tias, koj niam, txhob tu siab rau kuv, yog fab lawm tiam muaj tseeb tiag kuv mam los hlub koj. Ces tus txiv los ua npau suav kiag tib vuag no xwb. Ces tus niam txawm quaj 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 ces tus niam tus txiv nkawd ploj ntais lawm ces tus niam txawm tsim dheev los kua muag ntws si. Tus niam muab, nws tus poj niam ntawd muab nws ob lub kua muag so tag nrho. Ces nws tus poj niam xav xav ces nws tus poj niam thiaj paub tias hnub no ntshe tej zaum nws tus txij tus nkawm los yog nws tus hluas nkauj Swm los coj nws mus lawm tiag es nws thiaj tau mob mob li no. Ces nws tus poj niam no kuj yog tus muab txoj dab neeg no tuaj rau kuv kom kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Niaj hnub no tus poj niam nws tseem nyob ne yom, rau qhov tias txoj dab neeg no yeej tsis tau ntev thiab. Nws txawm muaj txoj sia nyob, nws nyob rau lub zos Nas Xab Vaj na. Yog nej xav paub no ces nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj noog, es kuv mam li qhia rau nej thiab. Es txoj no kuj yog ib txoj luv luv, yog ib txoj kev zais hais tias kom peb mus ua nkauj ua nraug es peb tsis txhob mus cog lus rau ib lawm leej lwm tug. Tsam ib ntsis zoo thaum ua neej nyob xwb, thaum txoj sia tu mus lawm ces thaum ntawd yuav rov qab los lauj koov yus. Es kuj yog ib txoj uas txaus ntshai thiab ib zaj txaus ntshai tham ua ke rau peb cov tub cov ntxhais sawv daws tau paub tau kawm. Es kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, es yog muaj lwm zaj kuv mam los tham qhia rau nej dua. Ces niaj hnub no nws nyob lub zos Nas Xab Vaj ntawd nws kuj tau khiav mus yuav txiv rau sab puag tim Xab Nyab lawm na. Es nws ho tshawb tshawb pom kuv piav kuv cov dab neeg hais lus ua tab ua tauv no tiam sis nws ho pom zoo hais tias kuv kuj yog ib tug me nyuam tub Hmoob uas nyuam qhuav tab tus channel no tshiab tshiab thiab. Kuv kuj tham tau lub ntsiab rau nws nyiam thiab, es kom kuv maj mam phaj nyab nyas hais mus. nyaj tom ntej no yuav muaj neeg caum thiab yuav muaj neeg txhawb nqa kuv thiab no ces nws kuj tau txhawb lub dag lub zog rau kuv, kuj ua rau kuv muaj siab kawg nkaus, es kuv thiaj muab nws txoj no piav tuaj rau nej tau mloog no. Es vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag lawm, es qhov zoo kawm los kuj kawm mus, ho qhov tsis zoo kawm los kuj muab tso pov tseg, mloog laug lub caij lub nyoog lub hmo kom txhob ntev ntev rau yus, es kom yus ua neej tib ntsais muag xwb, es yus twb ho mus ua lub neej zoo zoo rau yav tom ntej lawm. Es nyob zoo nej sawv daws, kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam, tsoom kwv tij sawv daws, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video.